Kæru vinir. Hæ. Hæ. Ég er þetta með smá tilkynning. Ég hef tekið þá ákvörðun að bjóða mig fram í embætti forseta Íslands vorið 2016. Ég óska eftir því að nafninu mínu sé breytt úr Jón Gnarr í aftur í Jón Gunnar Kristinsson. Ég ákvað að gefa ykkur plötuna mína. Og hætta sem framkvæmdastjóri UNICEF á Íslandi. Við erum að fara að hitta upp fyrir Justin Bieber á tónleikaferðalaginn hans 2016. Taka þátt í undankeppni Eurovision í ár. Djók. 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 Ég bara mjög mikið að ljúga. Nei, nú ég að sjálfsögðu að bulli ykkur. Finnst ykkur óréttlátt? En það annað sem líka mjög óréttlátt. Til dæmis að það skuli vera stríð í Sýrlandi. Það finnst mér óréttlátt. Og mér finnst óréttlátt að yfir helmingur íbúana hafi þurft að flýja landið. Og helmingur flóttafólksins eru börn. Og við megum ekki bregðast þeim. Þú getur gerst heimsforeldri, skoðað málið. Breytum heiminum.